Mae'r gwynt yn chwythu, mae'n tywall y glaw, a mae yna fod ar y cae yna. Ydyn, mae'r amodau'n berffaith ar gyfer gêm Cwpan. Be fydda buddigoliaeth heddiw yn golygu'r clwb? Fydd o'n meddwl bob dim. Mae clwb bach Danis, mae gennym ni committee sy'n gweithio mor galad behind the scenes, so na fydd o'n meddwl bob dim i ni. Gobeithio bod hwn yn dechrau o rhywbeth i Llangefni, achos dwi eisiau mynd â nhw mor bell a fedru. Wel, Alan Mark, maen nhw'n deitha fi na chdi di'r boi i gadw llygad arno fa pnawn ma. Wel, y tîm i gyd, really, maen nhw gyd yn chwarae dda, a da ni yn bob un cwpan, a hwn yn special i clwb yma. Mae gen ti gysylltiadau hefo Sir Fôn hefyd yn does. Ydy hynny'n effeithio sut ti'n paratoi ar gyfer gêm fel heddiw? Na, di, mae reit neis, really, achos dwi'n mynd yn byw 5 munud 10 lawr lôn, felly di fi gynnau lot o ffrindiau yma, felly mae'n braf cadw dyma eto. Gan gynnwys na bod i reolwr nhw hefyd. Ia, tad, yndi, mae Chris a fi wedi cael peint ar ôl gêm, win-lose o dro dyma lenni, so. Dwi'n yn siŵr iawn beth dwi'n fod i alw chi wan, achos da chi newydd dweud na Nionyn Pickle di'ch enw chi. Mae yna wir, plant yn cael pawb yn galw yn Nionyn Pickle yn Llangefni. Wel, felly Nionyn Pickle, fedrwch chi ddeitha fi, mae gennych chi gysylltiadau hir sy'n mynd yn ôl dros blynyddoedd efo'r clwb yma, does? Oes dad, 35-40 mlynedd. Dech ar ôl y cae a efarcio fo llnau beth eisiau gwneud. Be di'r negas chi i'r hogia? Be fydda i ddeud, sa neb yn cwylio fi. Sa nhw yma wan, chwythu nhw sa nhw. Bwyd o'n adwy, o bwyd braf. Dewch efo fi, pwy dwi wedi ffeindio fama. Nathan Craig. Dach chi'n iawn? Lawr lôn ti fod, be wyt ti'n neud yn fama? Wel, jyst trio pasio prynawn ydyn ni. Mae'n amser hir i ddisgwyl am y gêm awr heno, felly jyst dod i fama i watchad gêm arall yn y gwpan, jyst yn meddwl fydd un gêm dda. Ac tywydd y cae, dwi'n meddwl mae Llangefni wedi arfer efo ceia fel yma, felly felly mae'n upset yma pro yma. Mae'n blesar dyma da ni, dyma fel criw i gyd bob dydd Sadwrn, mae'n blesar. Wel, dydwch wrtho fi wan, faint o ddathlu fydd na hynna os di pethau mynd o blaid chi? Wel, gan i weld, mae siŵr fi na rhyw hanner bach o sianti munud, mae siŵr te, ia. Ychydig yn y bwl a wedyn i'r elfe, mae siŵr. O Brian, fel cyn gadeirydd, i'r clwb sy'n brofiad ydi heddiw yma di bod i chi? Mae'n brofiad da iawn. Mae'n gweld gymaint o dorf yma i ddeud y gwir chi gyntaf. A wedyn, maen nhw wedi dod mewn tywydd garwd ydy. A maen nhw'n cael gêm eitha da fyd y bod yn honest. Gobeithio gan i gol yr ail hanner yma a mynd drwad i'r rownd nesaf. Cwpan Parry, fe sy'n dod â chi yma pnawn yma? Wel, da ni yma, ar rhan Mon FM ydw i yma efo Gareth ar ochr fi yma. Da ni'n sylwebu'r gêm yn fyw. Ydyn wedi mwynhau a mae Llangefni'n dal i hunan y dda chwarae teg yn nhw'n gêm. Mae Llandudno wedi dod atyn nhw'n galad. Bob parch i Llangefni. Mae'r hogia wedi rhoi bob dim i fewn eto heddiw. Mae wedi bod yn absolutely ffantastig a fedrai'm codi'r hogia digon. Mae nhw wedi bod yn briliant a mae nhw'n credit i'r clwb. Da ni'n gwybod bod da ni yn dod i'r gyngrair i'm dweud celwydd, da ni'n wedi bod digon da, ond fedra i ddim ffoltio'r effort maen nhw wedi rhoi, hyd yn oed sa'n hawdd i dîm Welsh Premier troi fyny yma heddiw yma, gweld y cae ag ati a dropio standards, a da ni wedi gwneud yr hollol opposite ag eto perfformio proffesiynol.